makosana zosayendatu pano zasimikizika kunena zona kuti pangozi ija imene inachitika pa 5 May 2026 ngozino yokhuzana ndi basi yomwe imachokera ku PE kapena kunena zona kuti ku Port Elizabeth chaku Human Drop ku Eastern Cape pamwalira ndi kuti anthu in total 17 padakali pano pa amalawi to amenewo enabe kumafunsa kuti ma details ake chinachitika chenicheni ndi chani ndithu makosana nkhani zake zosayenda luza ndithudi abale athu amene amachoka ku dziko limene la South Africa after ndekuti agwira ntchito bwinobwino kumeneko kuti ayi ndithu tibwere kumuzi ena tikaone makolo ena mwina kuti tikapume kumene ena mwina anapita kukaoda katundu kumeneko akubwerera mwatsoka ndikupeza zoti akumanatu ndi zimenezi kuluza mioyo ena tikunena pano ndekuti avulala kwambiri ali ku zipatala za kumeneko ku Zimbabwe kumeneko kwachitikira ngozi imeneyi ndithu nkhani zake zosayenda akuti anakwera basi imeneno ino ake ndi a BRD Luxury Coaches le basi imeneyi pali malipoti onena kuti inanyamula anthu okwana 63 omweno anthu amenewa ndekuti no crew basi imene ndekuti driver ndekuti ma driver analipo angapo winayo ndekuti anangokhala kuthandizira ndekuti analipo anthu atatu pomweno ma passengers in total ndekuti analipo 6 ndeno basi inapeza zoti yanyamuka ulendo wake bwinobwino komano itafika mu town ya Kotwa pafupi ndi border post ya Nyamapanda imeneno imapeza zoti basi imene yapanga over 10 of course ngozi imene ndekuti imachitikira mboma limene limadziwika zoti mu toko mdziko limene la Zimbabwe ndi mixes maviri chane kupeza zoti yatambenuka pamenepo ndekuti ngozi yake sinali yachibwana titha kuonanso pamenepo mmene zithunzi zikusewera pasikini pathupo kupeza zoti no chiwudu chonse ndekuti cha basi imeneyo chasasukiratu pomwepo titha kuona kuti inali fato ndipo satira ngozi imeneyo zinapezeka zonena kuti anthu okwana 14 omwetu ndi amalawi amenewo anapeza zoti amwalira pomwepo kuphatikiza pamenepo ndekuti no anthu okwana 40 anavulala osati masewera andi pamene tiyankhula pano ndekuti anthu amenewo ali mu zipatala zosiyanasiyana ku dziko limene la Zimbabwe anthu ena ndekuti ali ku chipatala cha Mutoko pamene anthu ena ndekuti ali ku chipatala cha Kotwa pamene chili ngati chipatala cha district hospital pamene no enawo ndekuti ndi critical condition yomwe ali zapezeka zonena kuti apangano lifa ku chipatala chachikulu chimene chili ku Harare ku dziko limene la Zimbabwe chimene chimadziwika ndi zina loti palire nyatwa kumweno akufunikira serious attention kutengeranso ndi mmene ma conditions awo alili of course aku Ministry of Foreign Affairs atusa chikalata makamaka chokhuzana ndi ngozi imene zakhalira pameneno asimikiza kunena zona kuti anthu 17 so far ndekuti ndi amene atisiya chifukwa cha ngozi imeneyi zomweno zikutanthauza zona kuti anthuno atatu ndekuti ndi amene amwalira after akulandira thandizo la chipatala kusaphatikizira pa figa ya anthu 14 ija ndekuti ndi ameneno akufika pa anthu 17 so far of course ku embassy ya Malawi Harare ndekuti ndi amene ali pa ground kuthamangisa china chonse kuonesesa zona kuti anthu amene avulalawo ngati akufuna ma referrals chani ndi zina zotero ndi amene ali pa ground kuthamangathamanga kumeneko komanso kupanga ma arrangements okhudzana ndi anthu amene atisiya pa ngozi imeneyi ndekuti akuthamangisa china chonse kuonesesa kuti matupi amenewo ndekuti akhale akuchoka ku dziko limene la Zimbabwe kumabwera ku Malawi ndi akupempha ndithu amene achibale yawo anakwera basi imeneyi athe kulumikizana ndi aku embassy makamaka kumeneko ku Home Affairs ndi cholinga choti athe kulumikizana nkhani yokhuzana ndi identification komanso repatriation zosayenda holo mpang'ono pomwe of course ndekuti akuti basi imeneyi nayenso driver ndekuti no wamwaliranso basi tu imeneyi inoake ndekuti ndi aku dziko la Zimbabwe potengera ndi malipoto mmene akubwerera naso akumasayankhula zona kuti imachokera ku Cape Town mano ma details enawo ndekuti ako Ministry of Foreign Affairs ndekuti sanapange communicate bwinobwino kuti basi imeneyo ndekuti imachokera kuti makamaka particular location komano so far information imene tapanga gather ndionena kuti imachokera ku PE chaku Human Drop aya nkhani zake zosayenda bwino olo mpang'ono pomwe of course kwa anthu amene atisiya pa ngozi imeneyi details ambiri tilibe komano so far information yomwe yatipeza ndiona kuti munalinso zimayi amene zina lake akudziwika zona kuti Martha Thompson amene ndekuti identity yake taidziwa iyi ndithudi watisiya pa ngozi imeneyi zinthu zake zosayenda tingoti mzimu wa mlemu Martha Thompson komanso abale ena onse amene atisiya pa ngozi imeneyi mizimu yawo iwuse mumtendere tivese kwambiri kumawanja amene aluza achibale pa ngozi imeneyi maso anthu ena onse amene akhudzidwa mwa njira ina yake pa ngozi imeneyi poposaposa
tikuikiza m'manja mwa Mulungu abale ndi alongo amene avulala pa ngozi imeneyi. Tingoti Ambuye okha ndi amene angakwanise kukuchizani ku mainjalazi amene mwakumana nawo pa ngozi imeneyi. Pani ndithu sizinaende pamenepa. Izitu zikupereka mantha kwambiri makamaka amenenso ku dziko limene la South Africa anthu tikumananso ndi zinthu zosiyanasiyana kwambiri. Tikuona kuti eni nthaka ndi kuti ali bize kulimbana pa foreigners kuti panga drug kuti tizibwerera ku maiko amene timachokera ane zakenso zosayenda bwino and then zoti anthu takwera mabasi kumabwerera kumudzi kumakumananso ndi zinthu ngati zimenezi zosakhala bwino. Newe sili kuthandauza kunena zona kuti anthu amene tisiya pa ngozi imeneyi ndi kuti amabwera kumudzi chifukwa chonena kuti amachoka pa zifukwa zoti kuli ziwawa kumeneko. Izinso zangokhala coincidence kuti ngozi imeneyi yachitika pomweno kuli ziwawa ngaza xenophobia ku dziko limene la South Africa. Fatal accident imene ikuti kumposa zimene zinachitikanso sikalekale naluzatu achibale athu tikakumbukira bwinobwino mu chaka cha 2025 kuna ndithu mwezi wa Oktoba amene tikakumbukira bwinobwino date iyo ndi kuti panali pa 12 Oktoba pamene ichitikanso ngozi yosasiyana ndi imeneyi. Inalinso yokhuzana ndi basi yake ino wakenso anali a dziko la Zimbabwe yomweno registration number yake inali AGJ 9630 eno ake ndi kuti anali a DNC. Pa ngozi imeneyi panamwalira amalawi okwana 18 ndipo panavulala anthu okwana 40. Pa anthu 40 amenewo ena ndi kuti anali nzika za dziko la Zimbabwe pamene ena ndi kuti anali amalawi. Tikakumbukira bwinobwino ngozi imeneyo inazachitika chaku Makhado chaku Limpopo ko ndi kuti kufupiso ndi boda ya dziko la Zimbabwe. Imeneyo inkachokera chaku Port Elizabeth nkupeza zoti nayonso inatembenuka kumeneko futa ndi kuti panga over 10 tinaluza ndithudi achibale ndi kumazifunsa kuti kodi mabasi aku Zimbabwe chomwe chitika chenicheni ndi chani. Zinena kuti kumakhala over speeding chifukwa sizoona. Ya time yo basi yake ndi kuti inali ya dziko limene la Zimbabwe abweranso ya pakali panopa ya BDR luxury coaches nayonso ndi kuti ya dziko limene la Zimbabwe zikumazopereka mantha pena pake kuti basi amene wachi kumachitika chenicheni ndi chani. Ndithu makosana poti ngozi ni ngozi nene kuti zimakhala munthu wakonzekera kuti achite ngozi kumabesi zikumapereka picture yabwino. Mwinaso kwa makosana amene tili ku South Africa tikamakwera mabasi wateni tizonesesa ndithu kuti amene wawa tisiya panga avoid. Fato ku Malawi tili mabasi ochuluka kwambiri kuli achina Munolama kuliso aulemo ali ndi makochesi abwino pamwina timazasata mwina mitengo chani mabeteni tizonesesa kuti takwera basi zimene zikuona kuti safety yathu takhala yotetezeka. Komanso pena nkumati kodi kuyendesa wasatsatira bwinobwino lamulo wa pansewu pajato kuli kabuku kaja kamazwika kuti K53 driving manual. Kabuku kamene kaja kamathandiza kwambiri makamaka koyendesa galimoto pansewu. Komanso amene amakhala akunyamula passengers mabus drivers kamene kaja nkothandiza kwambiri kamakasatira kamene kaja makhalako ni nthawi yopanga refresh kuwerenga kamene kaja amapereka guide bwinobwino kuti zinthu zina zopeweka titha kumazipewa kuti sizoona. Anthu 17 kupita mwachonchi last time tinaluzanso anthu 18 zinthu zake zosayenda bwino zosakumala pang'ono pomwe. Newe pepani kwambiri sizinaende pamenepa kutheka makosana mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene yoyankhula zona kuti aku Minister of Foreign Affairs asimikizano kunena zona kuti basi ija inachita ngozi pa Tuesday 5 May chaka chimene cha 2026. Anthu onse amene atisiya padakali panopa ndi kuti akwana 17 amene oto ndi kuti ni nzika za dziko la Malawi pomwenso akupempha zona kuti achibale amene abale yawo anakwera basi imeneyi alumikizane ndi nduna umenewo ndi cholinga choti kukhale ma identifications mwaso akhale akupanga follow up neokhuzana ndi repatriation. Ngati maganizo amenewo alipo motho fotokoza comment section koma mulemekizanso maganizo anzathu.